Model Uçak Atölyesi'nden herkese merhaba. Bu çalışmamızda sizler için PM modelin Bambino adlı modelini yapacağım. 36 santim gövde uzunluğunda, 40 santim kanat açıklığında bir model. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce bu çalışmada kullanacağımız malzemeler nelerdir onlardan bahsedeyim size. Pirit adı verdiğimiz stik bir yapıştırıcı, yine toplu iğnelerimiz olmazsa olmazımız, kesici bir neşterimiz var. Ben bunu kullanıyorum model yaparken ve Japon yapıştırıcımız var. Kutu içeriğinde ise kutu içeriğine geçmeden önce kutumuz değişmiş. Güzel bir kutu olmuş. İçeriğinde neler var ona bakalım hemen. Gövdemiz, bir kanat yatağımız var. Lazerle kesilmiş, gayet başarılı. Çok daha kolay olmuş yapımı. Pervanemiz, 2 adet motor lastiği. Bu model içerisinde de yine eski modelden farkı plastik bir lastik kancasının olması, renkli bir broşür, Bambino yapım broşürü. Çok kolay anlatılmış. Kullanacağımız malzemeler, kaplama nasıl yapılır ona varıncaya kadar hepsi anlatılmış. Güzel bir lazer kesim, çıtalar falan gayet iyi kesilmiş, üçgenler çok başarılı. Bu model içerisinde de yine arı ve Bambino uçuş bilgileri, nasıl uçurulur, motorlu uçuş nedir, süzülüş ayarları, onunla ilgili tanımlar var. Ve planımız. Bu planda da farklılıklar var. Türkçe anlatımın dışında İngilizce anlatımlar da var. Plan üzerinde mutlaka modele başlamadan önce planımızı dikkatle incelememiz gerekir. Ve içerisinde turuncu renkte bir kaplama kağıdımız var, baskılı. Çok da güzel ışıl ışıl bir kaplama kağıdı var. Hazırsak modelimizi yapmaya başlayalım. Ben bu çalışmada plan üzerinde yine poliüretan tabanlı bir jelatin kullanacağım. Tam plana göre kesilmiş. İnşaatı üzerinde yapması kolay ve ahşap parçaları bunun üzerinden alması da çok basit, yapışmayacaktır bu malzemeye.